Mohi e motle wa lenaneo le ratang, lenaneo la beke le beke, lenaneo la Sesotho Sermons and Programs, wa amohelehile he sabateng sena se molemo, sabateng se monate, phuthuloha, hobane o sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng. Ya tla o tsamaisetsa tshebeletso ya letsatsi lena ke o hawa ka mehla, ke Thapelo Letete, ke Letete la Mohale. Pela ka mona ke na le mohlanka wa Morena Modimo, eo morena e mo kgethileng e le molomo wa hae, sabateng sena. Ke moruti wa rona eo re mo tlwaetseng mona le boteng lena la rona la Sesotho Sermons se hlile se le hae ho yena moruti mona ke yena a dulang a re tsholela jwalo ke moruti Bohale. Ntate Bohale a ko ba o tle ka madume babuhi ba hao. Kgotso ya Morena Jesu e be le lona hle babui ba sena sethala se senang thaka. Morena le hlonolofatse re ke re tlotla re fumanang hore na o re tshwaretse kajeno maphelo a rona a hlabolohe re bone tsela re itukisetse ho ya hae. Ke a leboha. Amen, amen. Ntle le ho senya nako, mohi e motle re ke o hopotse hore re otla ka mahlakore a mabedi, re otla ka mona ka Facebook, re otla le ka mona ka YouTube. Wena wa ikgethela he, o tlo hopole hore o nno o nke link ya moo leng ha ona ka teng, o iqopiletse bana beno, metswalle ya hao, banka wena, basebetsi mmoho ba kere ke le wena ba tle se ke ba fetwa ke lenaneo le monate lena, hobane Morena Modimo o re tshwaretse tse mathemalodi hoseng hona. Sehloho seo moruti a mphileng sona se o tla utlwa hore se manoni he, ke se reng fela ha o bate ha o tjhese. Se kebe wa panya mohi e motle, o tla tloha o fetwa ke ditaba. Ha o na le dipotso ke o hopotse hape hore kapo le ditlatsetso kapo dikopo tsa thapelo o tlo bo se o di ngola hona le boteng leo leng ho lona mono Facebookong kapo YouTube-ong, re tla be se ntse re di sheba re di arabela boleleng ba beke. Ntle le ho senya nako e re ke tle ke o meme mohi re inamise dihloho thapelong ha re mema monga mosebetsi ona hore a re etelle pele ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo, ntate wa Morena le Moloi ke rona Jesu Kriste, ke rona bana Jehova, re tlile hape go tla utlwa ditaba tse monate tse o tshwaretseng tsona sabateng sena. Re kopa jwalo ka mehla ntate, o ke o kene ka hare ho pelo le kelello le mmele wa mohlanka wa hao e mo kgethileng letsatsing lena, moruti wa rona ntate Bohale. O ke o mo inyeletse fela hore a bue tseo ntate wena o batlang hore di utlwe letsatsing lena, ho tlo ho phahame wena, ho tlotlise wena, yena a kokobele Jehova. Hlwekisa dipelo tsa rona, lokisa dipelo, dikelello le mmele ya rona ho amohela dijo tsena tseo re hlophedisitseng tsona hoseng hona, lebitsong le matla la Morena le Moloi ke rona Jesu Kriste ra rapela. Amen. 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 Ha ke se ke tshilo jwalo he, ntate moruti, ke kopa ke fetisetse marapo ho wena, Morena Modimo a be le wena. Ka leboha ntate. Ke a le dumedisa hape ka lebitso le matla la Morena le Mopholosi wa rona Jesu Kriste. Amen. Tsatsing la kajeno ke potla re matha ka lebelo re leke hore re fihlele dintlha tse hlokahalang hore di fihlelwe go latela lentswe la Modimo. Ntumelleng ke tle ke tlohe maiphihlelong a batho, jwale ke tle lentsweng la Modimo, ke tle ke qetelle ka lona ka mokgwa o matla haholo. Ho thwe monna e mong ka letsatsi le leng o na itswela kae leetong a tswa batla lenyalo la fariki. Jwale ha a tswa batla lenyalo la fariki, motho enwa o na le tshetse ka mokotleng, a tla tsamaya ka lenyane lena a ntse a ikenela jwale phepeseleng e re ha a fihla monyako a phepesela ebe o fihla a lebeha pela monyako a feta. Ho thwe motho e mong ya ba o tla mo setse morao a mo shebile motho enwa ha a ntse a tsamaya ka lenyalo la fariki, a le hauhela ya ba hore hele bana fariki a sotleha. Motho enwa ya ba ntse a kena diphepeseleng ka yona, ya re
ha kena pepeseleng e nngwe a tla sang ke dinyane lantja a ba fihla kenya dinyane lantja ka mokotleng ka mane a nka lena la fariki a mo sala morao ka lona ho tlo tsamaile aya nakong ya tswang ka tlung ka mane fihlang ka mokotla a jara tsamaya fariki ena ha tla tsamaentse re jwale nakong eo a sa tshosetsweng jaaka mona go so thotse fela ha o sana ntho e etsang tse tsinya fela ka mokotleng ka mona ha e le jwalo ka fariki ho fihleletse mo monna ena itseng kae ha ra utlwa hae fariki e se thotse ha gaga a ba e kwaolla fumana hae ntho ena ya sa fariki ka mona ke ntse a kgutla morao a halefile a go lo sheba bona ebe ho tla jwang hore ebe ka mokotleng ka mo a tseba setse fariki e se le dinyane lantsi ha kgutla fitla kena pepeseleng ya qeteletseng ho yona a beya lena ka ntlo monyako a kena ka hare ha bitla ka hare e ba wa lebala gona ona tlo tla etsa wa a tswela pele a nka skala ha qeta nka skala a tswa a fitla a kgutlela mokotleng mana jara mokotla a kgutlela pepeseleng ya bobedi ha pepeseleng ya bobedi motho yano a fitla a thapeka dinyane la hae la fariki a tjhentjha dinyane la fariki a tshela la njanyana a nka njanyana a tshela fariki ka mokotleng ya ba ho tloha moo o a tsamaya ge le bonyane ile ka phumula fariki ena a inkela nje ha ya ikgukela motho eno a tswa ka mola a ba fihla a jara taba lena le fihla le jara mokotla wa lona le tswela pele ka leeto ha ntse a tsamaya o ya hae jwale o ya directioneng yane a kgutlileng ha na le ho yona ha ntse a tsamaya yaba ntho enana e a bina ka mane re fela a hopola no ke kgutlela morao ke lo batlana le fariki e nyametseng yaba o a kwaolla fumana hore he e se le fariki yana hape ha jwale a nka molamu a e beha monana a e wotla e bontsha ga ha ke ya kwana o ntja ha ke ya kwana o fariki ha ke ya kwana o ntja o eng hantlentle ho e leng hona o eng hantlentle ha o bate ha o chase ke se tlosa rona sa letsatsi la kajeno ha o bate ha o chase ke tla o hlatsa molomong wa haleluya a sontse o utlwa hore ke tsamaya ka tshenolo kgaolo ke a boraro jwale monono temana ke enono ya 14 ha ke ya kwana o ntja ha ke ya kwana o fariki hantlentle wing hantlentle ha ke ya kwana o mosala ha ke tla ka khona ena o moroma ha ke tla ka khona ena o mopholosa hantlentle wing ha ile hantlentle wing hantlentle ngolla lenyelo ila kereke ya Laodicea ke kgaola boraro temana 14 o re ke tsena tse bolelwang ke eo e leng amen baki e tshepehang ya nnete hloho ya dibopuwa tsa Modimo e le hore taba tsena mona ha se ditaba tseo e leng hore di tla ka santata fela ka fufu fela ke ditaba tse leng hore di tla ka eo e leng paki e tshepehang Bibele tshobelo mona e taba tsena tse mona ke ditaba tse bolelwang ke paki e tshepehang ne a bua ka paki e tshepehang ke paki e boneng paki e tsebang ha se motho ya nahanang yala ho thwe mona paki ena ha ile hantlentle ha se paki fela ho thwe ke paki ya nnete ka mantswe a mang ha se paki ya leshano ha tlotla a bolela ditaba tseo a inahanelang tsona taba tseo e seng tsona o tlo bua ka ditaba tseo e leng tsa nnete ho thwe yeno ya buang mona
ha ebile ha se motho fela ebile ke hlooho ya dibupuwa tsa Modimo. Taba tsena tse botse bolelwang mona ke ditaba tsa nnete fela. Ba utlwa hore na pakena e tshepehang hlooho ya dibupuwa tsa Modimo na o re mona ke tseba mesebetsi ya hao. Mosala, haleluya. Mona ha ele hantle re tshwere ditaba tsa kereke ya bosupa ka letsatsi la bosupa, mme re fetisa molaetsa o tshepehang, molaetsa wa nnete, molaetsa o buang ke hlooho ya dibupuwa tsa Modimo. Bjale mona ere mona ke tseba mesebetsi ya hao. Mosala o re mona ke tseba mesebetsi ya hao. Le ha o bile o tla kerekeng tjena, o le moholo wa kereke, o le moruti wa kerekena, o re ke tseba mesebetsi ya hao. Hore ha o tswe hao, ke a tseba hore ha ele hantle o entse stay together. O re ke a tseba, ke tseba mesebetsi ya hao hore ha ele hantle ka koloing ya hao ka moo o jobeile jwana, o le tawa, o eng hantle, o mosala ya jwang, o setho se jwang sa kereke, o moikaketsi ha o phele nnete fela o bua haholo ka hanong ka mona. He wa tshela ngwanaka, wa tshela ngwaneso, wa tshela mongaka. Nnete ke hore o leka ho pata sena se o leng o ka ipatela batho, empa Morena Jesu o re ke tseba mesebetsi ya hao. O re ke tseba mesebetsi ya hao, ke tseba mesebetsi ya hao. Morena o hele ntate, o tseba mesebetsi ya rona. O re mona Morena Jesu Kriste o re ha o pate, ha o tjhese. Mona Laodicea mona ba ne ba utlwisisa puo ena hantle. Ha re bua ka Laodicea mona, ho thwene le sebaka se neng e le sebaka se ruileng haholo, se neng se ruile haholo. Ho na le boya bona bo botsho bo e leng hore ho no ho etswa diphahlo ka bona mono. Hape ho ena le sekolo sa bongaka mona Laodicea mona. Empa sebaka sena se leng hore se ne se ruile hakanakana, bothata ba sona ha o ithuta, bothata ba sona se ne se sena didiba tsa metsi. Bothata ba sebaka sena ne se sena didiba tsa metsi, ne se lekana ho batla metsi ka thoko. Jwale ho thwe ha o sheba pale ya manang le Laodicea, o tla ithuta hore Laodicea hape ho no ho etsahala ho yona mona ke hore e ne e fumana metsi a yona ho tloha Hierapolis. Sebaka sena se ne se le haufinyane le Kolose le Hierapolis. Jwale Kolose e ne batla e le tlasananyana ho Laodicea, empa e fumana metsi a yona tlasananyana ka thokwananyana. Jwale e fumana metsi a yona hodimo mane, a theoha dithabeng. Ho thwe metsi a teng ana a neng a theoha dithabeng mane a tla mona Kolose, e ne e le metsi a phodileng, metsi a monate. Jwale ebe mona Hierapolis teng yeo yona e ne le hantle ka hodimo ho Laodicea. Hierapolis e hantle ka hodimo ho Laodicea. Ho thwe teng ho no ho ena le ditiba tsa metsi a hunyang fatshe, a tjhesang tukutuku.
e ne le metsi a di volcano mme ha o shejwa hore na metsi ana ho latela motheo a ka kgonang ho fihla hantle Laodicea na ke afeng ho ile wa fumantshala hore a hlahang Kolose hana kgona hore ho no sena landscape entle hore a ka tseba hore a theowe a tlo tla fihla Laodicea a neng a ka fihla Laodicea hantle ke metsi a neng a tloa mane Hierapolis e le metsi a di volcano mme o metsi ana ka ha ene le metsi a neng a runya a tjhesa tukutuku ana etseditse matangwana ene le tangwana la pele ho tloa mane mo a runyang teng a fitla a kena letangwana lena a tlale ebe a feta letangwana leno ho etse letangwana la bobedi jwalo mme ho thwe metsi ana ha tloa letangwana la pele a kena letangwana la bobedi motjheso o sontso o theoha a theoha ka diforo ho fihlella ha fihla ka hare Laodicea nako a fihlang ka hare Laodicea a fihla e le metsi a fofu ha fihli a tjhesa tukutuku jwale mona ha o sebediswa mokgabo puo ona ha o bate ha o tjhese ho sebediswa ntho eo batho ba phelang sebakeng sena sa Laodicea ba e utlwisisang hantle ha o bate ha o tjhese mme hore ke tla o hlatsa ho tloha lebaka la di-minerale matswai a neng a le teng ka hare ho metsi ana a neng a hlamane Hierapolis ya di volcano ho thwe metsi ana ene re ha fihla Laodicea mo ana fihla a sa a le fofu mme a fihla a le fofu ho no ho etsahala ke hore nako a fihla mane ne a le fofu e ne se metsi a monate ho nweha ho thwe metsi a teng a na nyekisa pelo jwale ho thwe batho ha ba ne ba enwa metsi ana a Laodicea ha o bate ha o tjhese ha ba ne ba enwa metsi ana pelo tsa bona di ne di nyeka Yesu wa nyekelwa pelo ya hae ya nyekelwa ke mesebetsi ya rona mosala o ja ka kgutla ha o bate ha o tjhese o ya nompa o le Hierapolis ho ja o nompa o le Colossae ho ja o nompa o le Hierapolis kapa o nompa o le Kolose ha o bate ha o tjhese Morena Jesu o re ke tla o hlatsa puo ena ne utlwala ka lebaka la hore sebaka se neng le sebaka sa bongaka sebaka se neng se tsebahala ka bonkgekge ba utlwisisang ditaba tsa bongaka ba mahlo ho tlo bongaka ba mahlo o ne bo fumanwa sebakeng sena jwale ho sebediswa mokgabo puo no go ithekele ho neng setlolo sa eng sa mahlo o tlompotse wa go bone jwale ke re mona baisong ha o re ithekele setlolo sa mahlo au ha ke renkeng lentswe la Modimo le dipolelo tsa Modimo re tle re bone e re Psalm ya 103 e re lentswe la hao Morena ke le bone la maoto aka ke le sedi tselenyanga mosala lentswe la Modimo Jesu re ke tseba mesebetsi ya hao ha o bate ha o tjhese efankgediena ha mokotsa Ellen White ra ikotsa bebele re tseba in and out but bohloko gore ha re phele ithekele honna setlolo sa mahlo boikokobetso wa nnete ho fa Modimo sebaka sa hore Modimo
a etse mosebetsi ka wena. Ho fa Modimo sebaka sa ho Modimo a etse mosebetsi ka nna. Kereke ya Modimo e se ka rohakwa ka lebaka la ka, ka lebaka la mesebetsi ya ka. E se ka rohakwa ka lebaka la hao, ka lebaka la mesebetsi ya hao. Hobane nnete ena ha o e phele, o e bua fela. Re e bua fela. Masala hobaneng a re le tjena. Kereke ya Modimo ha e hole. Ela no ete hore o re ha e le hantle kereke ya Modimo ha e hole matsatsing ana a kajeno ka lebaka la ditho tsa kereke. O re mona morena a kekebeng ba tlisa meya ya kena ka hara kereke e, hobane kereke ye e tletse batho ba sa sokolohang. Ba bang ke ba ileng ba sokoloha ya ba kweneya. Ba bang nnete ena re hlahetse ka hara yona, ra phela ka hara yona, jwale re e tlwaela hampe. Re se re tseba ho, jwale ha re phele, re tsamaya ka thoko. Re tsamaya ka thoko masala. Jwale mona temana ena o re mona ithekele ho nna setlolo sa mahlo. E ka re le a bona ha le bua ka spirit of prophecy. E ka re le a bona ha le bua ka di-church policy hore na tsamaiso ya kereke ena e reng. Ha le phetha church manual le hlanola le tloa mane ho tloa ka yona, ho tloa paging e qalang ho tswa qetellong ya yona. E ka re le a bona ha le phetha moya wa boprofeta. E ka re le a bona ha le phetha Bibele. Fela nnete ke hore ha le phele, ha re phele Bibele. Boikokobetso ha buo, re tletse borona. Re tletse borona, re ba ikakasi, re ba ikgoni. Ha e le hantle Morena Jesu Kriste ha kgahliswe ke rona, o re ithekeleng setlolo sa mahlo. Ka bokgutshwanyane tshwarang dipere. Haleluya, haleluya, haleluya. Mona Morena Jesu Kriste o re tshwarang dipere, hobane ke tlo le hlatsa molomong wa ka. Tshwarang dipere. Lehodimong ha se mo le tla kena, hobane lehodimong ha ho kene batho ba phelang bophelo bona bo tjena. Ha o bate, ha o tjhese. Ha ke a kwana o ntja, ha ke a kwana o fariki. Ka Sabata ka halalela ho hara beke ha ona bahetene ba tshwanang le rona. Ha e landentle bofebe bo ka hara lona le baheteneng ha buo. Le kotsi masala evangeling, le kotsi di ngodilweng, empa ha e le hantle evangeli ya lona ke evangeli e bolayang, ha se evangeli e phedisang. Morena Jesu Kriste o re re ithekele ho yena setlolo sa mahlo. O re mona ke a o eletsa ho o ithekela ho nna gauta e hlwekisitseng molong, o tle o rue, le diaparo tse tshweu o tle o apare, dihlong tsa bofela ba hao di tle di seke tsa bonahala. Ithekele setlolo sa mahlo, o tlotsa ka sona, o a tlotsa ka sona, o tle o bone. O re nna ke kgalemela, ke laya bohle bao ke ba ratang. O be le tjheseho hle, mme o bake. Morena Modimo a re thuse hore masala re be le tjheseho, re bake. Mme hona jwale tjenana ke re ho lona masala heso, lona bana ba bui bohle ba sena sethala sa Sesotho, sermons and programs se senang thaka. Ke ho lona ba esong, ha ke re theoheleng tlase, Jesu a phahame, hobane Jesu
o re ha e le hantle o hauhela ba ikokobetsang o hanela ba ikgohomosang re tletse boikgohomoso re tletse borona Yeso re tshwara dipere ke tseba mesebetsi ya ka nako nngwe ha re ipatetse batho re nahana hore re ipatetse Modimo but nnete ya taba ke hore batho ha ba o bone ha so Modimo ha o bone ka nako nngwe motho o nahana hore batho ha ba mo bone kgathinyane ke yena a sa boneng batho ba ntse ba mo bona batho ba tseba dikakata ka bophelo ba hao o bua haholo kerekeng mona o ruta haholo o bina haholo empa ho bina wa hao ho bua wa hao ho ruta wa hao ha ele hantle ke thohako mahlong a Ntate Modimo hobane ba bangata ba lahlehile ka lebaka la hao ha o shejwa ho ntso ho thwe masabata a tjena bohloko ba taba ena ke hore ho tliswa a blanket statement ya hore kereke ya Sabata e etsa tjena o representile kereke ka tsela eo e seng yona thapelo ya ka motsotso ona ke hore fumana sebaka le Modimo moo o tlo ipolela o phahamise matsoho a hao o re Morena ke sitilwe ke kopa mahau a hao o tseba mesebetsi ya ka le haeba kereke ha e tsebe mesebetsi ya ka o tseba mesebetsi ya ka le haeba kereke ha e tsebe bophelo ba ka o tseba bophelo ba ka nka taolo ya bophelo ba ka mme Morena Jesu Kriste a ka o amohele hle ka motsotso ona a o amohele troneng ya hae a o etse hore o ske wa ba motho a dipakeng hobane ha hona motho ya dipakeng ha hona motho ya le leng ka nqena o ho Modimo kapa o ho Satane wena wa kgetha hore na o nka Modimo kapa o nka Satane ka motsotso ona ke kopa o tlo phamisa letsoho la hao moo leng hona teng o re ntate ke nna enwa phamisa letsoho la hao o re ntate ke nna enwa nka bophelo ba ka o etse ka mokgwa wena o batlang ka teng mme ka motsotso ona ke tlo rapella hore lehodimo le ke le o shebe ka mohau hobane ha o pate ha o tjhese o fufu o tshwana le metsi a Laodicea ha ele hantle o lekana o bate po kapa o tjhesa tukutuku o hlobe hona mane Hierapolis kapa tjhe o be Colossae o hlake hore na mo emeng teng na ke qetella ka hore metsi ha o bua ka ona nakong eo ha bata po ho thwe dikokwanahloko di kgone ho dula metsing a ice cold hape metsi ha tjhesa tukutuku ho thwe dikokwanahloko ha di kgone ho dula metsing a tjhesang tukutuku e leng metsing a boiling hot dikokwanahloko ha di dule metsing a jwalo ka hona o lekana o ate po kapa o tjhese tukutuku motho a tjhesang tukutuku wa matha ka efankgedi o ya kwana le kwana ho bona hore efankgedi ya tsamaya e leng seo Kriste a ka bileditseng sona motho ya ratang po ntho e nngwe le e nngwe eno bophelong ba hae ha e kgone ho tswela pele ho molemo ha o sa bonahale ka mesebetsi e mebe hona le ha o bonahala eka o etsa mesebetsi e metle fela o etsa mesebetsi e mebe hape ho molemo ha o bonahala o le mahlahla a mesebetsi e metle mme mesebetsi eo e metle e hlile le yona o e phelang Morena re etelle pele a re thuse ke re phele se re ipolelang sona
Jesu wa tla. Ke thapelo ya ka Kreste Morena. Amen. Ke etsa thapelo. Morena, ka tsela e kgethehileng bana ba hao ke bana ntate ba phahamisitse matsoho, ba bang ba eme ka maoto Morena, ba re, we Morena Jesu ntate re amohele toroneng ya hao ya mohau. Re bontshe sefahleho sa hao, lwana dintwa tsa rona, re hauhele ntate mo re sa hatang hantle teng, re thuse ntate Mosalarato re hate hantle. Modimo wa rona, re thuse le hona hore re tswe ka hara mesebetsi e mebe e re keneng ka hara yona. Bophelo bo sa o kgahliseng, re thuse ntate hore re tswe ka hara bona. Le letswa la ho tlotliswe ka Kreste Morena. Amen. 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 Re a leboha ntate moruti ka thuto e matla eo e hlakileng. Ke a leboha. E re thobang, e re qholotsa. Re le ba Kreste dibakeng tse fapaneng haholo, kerekeng yona ena ya Masala eo o leng ka hare ho yona. Jwalo ntate. Re a leboha ka nnete Morena Modimo a ka tswela pele ho hlohonolofatsa mesebetsing ya hao le tshebeletsong ya hao moruti wa rona. Amen. Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs o ikutlwetse ditaba tsena ho moruti Morena Modimo ka moo a neng a mo file ka teng. Mme re se re o leboha wena mohi e motle ka nako eo o iphileng yona hore o tle o tlo ithuta le rona, o tlo nka malebela, o tlo nyanya ditaba tse monate tsena sa bateng sena se molemo. Nna ke ahile, ke tshepa hore le wena o ahile mohi e motle. Re kopa o nno o tswele pele hore tshehetsa mohi e motle ka yona tsela ena beke le beke ka nako ena e tshwanang. Ha re le mothating ona re ke tle ke lebohe basebetsi mmoho le nna ba ntseng ba eme ka moraka ka mona, re sebetsa le bona, re tshwere tema ena le bona. Ke ntate Seiso Mokuditi, ke kgaitsedi ya rona ke mme Mamojela Selebalo, ke ntate Morebele Thapa le ntate Kwantlane Molefi. Ke re ke a le leboha baholo ba ka le kgaitsedi ya rona ka moo le ntseng le tshwere ka thata ka teng. Ha re le mona re ke re ho wena ho fihlela re teana hape nako e tlang ka tsela e tshwanang, ya reng ho wena ha e phaphathwe ke o hawa ka mehla ke thapelwa le tete, ke le tete la mohale. Amen. Let's go. Tate.